Hello lawmte, vekpi na damkim tek hia? Tuni June kha 19 ni nitak lamin ah Thulaigil YouTube channel panin a hong muak kik ing ei. June kha 19 ni ciang breaking news, leitung thuthang tuamtuam genna le kikupna nei suk kik ni in ah, in tuni 19 ni in ah breaking hot news thuthang hong tam sim in ah, tuate in ah America le Iran gam sabuai mai-ah thu kikupna ding tawh kisai a lunglut huai thu le la pawlkhat JD Vance zong Switzerland khuapi ah a sawt lo in ah tung ding cih tawh kipan hi ta leh, a langkhat ah Israel le America kizopna a kitat ding dinmun tung cih bang, a langkhat ah Ukraine le Russia kido kikapna tu sung teng hong khauh pai semsem in ah, zan ni in ah Ukraine te in ah cikmah hun in ah hih bang zah in ah Russia gam a do ngei loh, a kap ngei loh drone tawh, missile tawh, mal tul val bang zang in ah Russia khuapi Moscow target in ah nei in ah nasia takin ah dona nei ziahziah cih bang, a langkhat ah tu sung teng Zelensky le G7 EU gam makai teng Donald Trump tawh nasia takin ah zingvaihawmna a neih lian laitak mah in ah, a langkhat ah Putin in ah zong ASEAN kipawlna gam 11 tawh thu kikupna thu le la pawlkhat a neihna tawh kisai a lunglut huai mahmah thu le la pawlkhat hi ta leh, tu lian laitak mah in ah England gam sung buaina nasia mahmah in ah hih tawh kisai a thei zong om ding, a thei lo zong om ding. Tu laitak a England gam makaipipa Starmer a tutna panin ah a sawt lo in ah kihemkhia thei kha ding hi cih tawh kisai breaking hot news mahmah om hi in ah, in tu laitak in ah England gam sung mipite in ah tu laitak a England gam a uk a makaite them zong a deih ngiat lohna, nakpi takin ah lungphona a neih ziahziahna thu le la, bang hangin ah hih bang thu le la thusia tuamtuamte hong piang hiam? Mipite deihna a hang bulpi in ah bang hiam? Tu laitak a England makaipipa a deih lohna a hang thu le la thusim tuamtuamte in ah bang thu bang la hiam cih tawh kisai tuni in ah breaking hot news tuamtuam genna le kikupna nei suk ding hi hang. A banah America le Iran gam thukimna lai MOU thu 14 tawh kisai Donald Trump in ah June kha 17 ni G7 meeting kah a man khit phet in ah piantik kumpipa in ah nitak an nekhawm in ah G7 makai khempeuh sam in ah hih sai a thuhna mun in ah nakpi takin ah a lunglut huai mahmah thu le la pawlkhat hi ta leh tangthu pawlkhat in ah zong thu hong gen in ah, tun bang hiam cih leh galpi khatna kido kikapna a man ciangin ah gal lel ahi Germany te tungah danpiakna gawtpiakna a kineihna mun piantik kumpi inn Versailles innpi sungah Donald Trump in ah sai thuhna hong neikhia hi in ah, tom gen hi leng galpi khatna kilemna lai a bawlna mun in ah hih piantik gam a Versailles kumpi inn sung mah na hi. Tutung zong America le Iran gam kha thum val sitset kido kikapna ni 100 val kido zawh ciangin ah kilemna lai a bawlna mun in ah zong Versailles kumpi inn sung mah na hi in ah, in hih tawh kisai tangthu pawlkhat a it kak hi leng nakpi takin ah a lunglut huai mahmah thu le la hong suak cih bang in Donald Trump in ah sai hong thuh khit lian a kipan in ah MOU thukimna sungah a om thu 14te pen khat khit khat a zuih ding a Donald Trump in ah genkhiatna tangkona hong neikhia in ah, in Donald Trump in ah sai a thuh khit phet lian in ah tua thukimna lai pen zaza hong kisemto thei ding, hong kizangto thei ding suak cih bang in June kha 17 ni in ah America kumpi le Iran kumpipa in ah sai thuh khin in ah tuni June kha 19 ni America lam a dingin ah tu laitak bel 18 hi in cin ah, zan lam ciangin ah 19 ni hong hi in cin. Tua mun ah a taktak ah Donald Trump zong hih Geneva khuapi ah amah ngiat pai a sai thuh ding ci a pen a masa a gen hi in ah, ahi zongin ah a nuai a a naseppih a lawm a gualte in ah nang pai kul lo hi. In Iran gam cih pen tu lian laitakin ah kilemna i bawl tei sam hangin ah America cih leh leitung a democracy gam lian khempeuh in ah ngongtat gam khat a i ciapteh ahih manin ah, in America kumpi khat le hih bang dan a migilo makaite maitang kisutua thugen ding pen lemtak lo hi ci-in a nuai a te in ah na kho cih bang hi in ah, tua ahih kei leh Donald Trump ama kudai a pai ding in ah Iran tawh MOU thu 14 teng a vek a, nasia taka thukikupna a neih khit banah saihthuhna nei ding cih bangin ahi zongin ah, a nuai a te phal lohna hangin ah Donald Trump pai thei lo in ah, Donald Trump tangin ah, Vice President JD Vance pen hih Switzerland ah hong paisuak in ah, Iran lam panin ah Ghalibaf Parliament President pipa hong kihel ding suak in ah, in a sawt lo tu zawh nai bangzah hiam khat ciangin ah JD Vance le Iran gam aitang in ah Ghalibaf in ah saihthuhna hong nei ding suak in ah, hih sai hong thuh khit a kipanin ah, America le Iran gam kido kikapna cih tawh kipan, sanction piakna, dan piakna cih tawh kipan a tuamtuam khawl ding cih tawh kipan kidok kik ding cih a kipan in thukimna thu 14te pen khat khit khat a na hong kisem toto ding suak in ah, in nakpi takin ah a lunglut huai mahmah thu le la hong suak hi. Tua ciangin ah Donald Trump in ah hih bang dan a thukimna lai hong bawl sai hong thuh tak ciangin ah, a langkhat ah Israel te nakpi takin ah heh mahmah thangpai mahmah in ah, khatvei ni in ah Donald Trump in ah kei om kei leng Israel pen vut le vai suak ding hi a cihna tawh, kei om kei leng Benjamin thung lut khin ding hi a cihna tawh, America te huhna panpihna tawh tuni ciang Israel in ah gal a do zo, a sim zo bek hi ci-in ah a genna tawh tua bang dan in ah Donald Trump in ah genkhiatna nei in ah, ahi zongin ah Israel lam panin ah bangteng dawnkikna nei hiam cih leh, ko Israel te om kei leh America gam khat in ah ding zo lo ding hi, Israel gam om kei leh America gam piang lo ding hi cih khawng mah in ah, dawnkikna khauh takin ah na nei kik cih bangin ah a lang nih tuak in ah tu laitak pen in a kizopna pen a sia mahmah dinmun a om laitak hi ci leng pen a tom in ah a kitel pen ding suak. Tua ciangin ah Vice President JD Vance in ah bangteng Israel te genbehna hong nei thuah hiam cih leh, tu ciang pen a diakin ah hih Middle East kuam Israel le America kipawlkhawm in ah dona kamna a neihna mun ah kum 3 sung vilvel kidona mun ah Israel te galvan zat thauvui thautang khempeuh pen seh thum suah ni seh nih val bang America te galvan Made in USA, America te khut tawh a bawl a kithoh, America mipite tax bill a khawnte pana a kingah sum le pai galvan van le nate hi. Tua ahih manin ah America om kei leh Israel in ah bangmah sem theih loh na hih lam uh kiphawk un ci-in ah a khauh takin ah JD Vance in ah genbehna, genthuahna hong nei cih ding hi in ah, in JD Vance zong pau khol lo in ah, pau sunsun le bun mahmah, thuk mahmah cih khawng in ah, in nui hiuhiau zuzen in ah, in maingap huai mahmah zuzen ahih hang a, a pau sunsun ciang a bun mahmah, thuk mahmah cih hi in ah, hih JD Vance zong a kihtak huai mahmah, a lauh huai mahmah cih ding hong suak. In tua hi in ah Israel le America kizopna pen bang ciang dinmun ah hong pai ding hiam cih pen nakpi takin a lunglut huai mahmah suak in, in Donald Trump in ah Iran tawh sabuai mai-ah thu kikupna hong nei hen la, MOU thu 14te a vekin ah zaza hong nungta suak hen la, Iran gam sungah billion 300 cih tawh kipan a tuamtuam Iran te ngetnate khat khit khat in ah hong paitosak leh pen in Iran pen hih Middle East kuam ah nambat khatna super power ut ta le ut ta kei leh hong ngah ding suak cih bang. Bangzah taka Arab gamten Iran a that ding a deih loh hang, a lang bawl hang, a lang pan hang, tu tunga Iran te thauvui thautang a leng a kiate pen Israel le America te in ah na dal zo khin tuan lo ahih ciang a, i zawh loh ding khat pen i gal bawl sang kilempih lang pen ei a kimet zaw ci ding maw, in supna om lo cih hi mai ta in ah, tu tunga Arab gamte i dinzia kalsuan zia in ah tua bang dan hong suak in, in bang le bang hi leh hih Middle East kuam ah super power gam khat a hong om ding in ah Iran gam hi cih pen a thak a hong kithei le hong kitel ding hong suak hi. In tua hi in ah Donald Trump in ah tutung Israel, Iran le Middle East buaina kum tul tampi, kumpi tampi takin ah zingvai a hawm zawh loh thu le la tampi tak, zingvai a hawm ngam loh thu le la tampi tak pen khauh taka zingvai hong hawm ding suak in ah nakpi takin ah a lunglut huai mahmah suak. A diakin ah Donald Trump i hehna bulpi in ah bang hiam cih leh Israel te in ah Lebanon gam hong do hong kapna pan a Donald Trump pen nakpi taka a heh mahmah hi in ah, a beisa Gaza gam, Gaza leitang a do a kapna bel zong in Israel te in ah a beisa 2023 kum October kha ni 7 ni a Hamas te in ah a dona hanga tua a do kik, a thuk kik, a phula cih bang dan a America te in ah zong a dinpih hi mai in ah, ahi zong a tutung Lebanon gam Israel te in ah hong do hong kap mun le mual leitang Lebanon te neihsa za ah 20, 30% bang hong lak tak ciang a Donald Trump in ah zong thuak zo nawn lo cih bangin ah Gaza leitang le Lebanon gam pen kibang ngiat lo. Gaza leitang tungah Gaza kumpi cih bang om lo. Ahi zongah a langkhat ah Lebanon ciangah Lebanon kumpi om, Lebanon gam a uk a kem galkap palik cihte om siset in ah leitung thukhun tawh zaza kituak ngiat lo ahih ciangah hih mun pana Donald Trump hehna bulpi Benjamin tawh a kiho theih lohna kal masa hi cih pen a thakin ah gen suk peh nuam hang. In tu ciangin ah tu sung teng hih bang danin ah Middle East kuamah kido kikapna khauh takin ah a pian lian laitak mah in ah, tu sung teng lian mah Ukraine te in ah nasia takin ah Russia gam nidanga a do a kap khempeuh tawh a tuat hi leng, a genteh hi leng, tu tunga a do a kapna zan ni June kha 18 ni a do a kapna pen khauh penpen in ah Ukraine te in ah drone bekbek pen nai 20 le nai 4 sungin ah drone tul val zangin ah Iran khuapi Moscow nasia takin ah dona nei cih bang. Tua ciangin ah taiza a sim bang a leng zo, a tu zo missile lian mahmah Ukraine te khut tawh a kibawl ngiat tuate tang nga tang guk kim bang zangin ah Moscow khuapi sung teng nasia takin ah dona nei cih bangin ah in kum 4 maw, kum 3 kum 4 bang a Ukraine le Russia kido kikapna a pian zawh Ukraine in ah nai 20 le nai 4 ni khat sungin ah Russia gam a do a kapna a khauh pai pen a nasia penpen drone tul val le missile tang guk kim tawh Russia gam pen nasia takin ah dona nei hi. Russia khuapi Moscow khuapi sung khempeuh meikhu tawh kidim hi ci-in ah in media lian tampi takin ah post khia video clip tuamtuam man tuamtuam online tungah dim kei cih hi in ah nakpi takin ah Ukraine le Russia kido kikapna zong hong khauh pai semsem cih bang, Ukraine te zong hong lau lo semsem, drone thoh lam zong pen a pilna pen sang semsem, a kimu ngei lo le a kizang ngei nai lo drone thak tuamtuam a sang theithei hong zang khia hong thoh khia ziahziah cih bangin ah in Ukraine te zong hong lau lo semsem cih bang. Tua ciangin ah tu sung teng bang ni nih ni thum bang pen G7 EU gam teng in ah thu kikupna hong nei in ah in nisuahna lam bang pan a gen hi leng Japan te gam makaipi nu, tua ciangin ah Asia lam panin ah hih ei Kawlgam lam pan ci pak ni in ah India kumpipa cih khawng in democracy gam lian khempeuh kihel tua munah Ukraine kumpipa zong nasia taka thusunna cihte a kipan va nei thei uh. In hih thusunna a neihna munah Ukraine huhna panpihna supportna thak a billion a sim England cihte, piantik cihte in ah zong galvan bawl theihna ding billion 1 billion 2 cih bang piak beh cih khawng in ah in Ukraine kumpipa in ah tu sung teng ama ading in ah breaking good news mahmah a hong suak in ah, ahi zongin ah a langkhat ah Putin zong na mawk om tuan lo, no tu bang dan a zingvai hawm na hi uh leh ci-in ah a langkhat ah ASEAN kipawlna gam 11 tua teng nasam in ah kikuppih cih bang, tua sungah ei Kawlgam zong nasam in ah ei Kawlgam aitang in ah Hau Do Suan hi ci ngel ing, a min pen ka lawh khelh kei a leh, ei Zomite zong pen Putin bang tawh khut kilen linlan cih bang hi na in lungdam huai mahmah ci ding maw, angtan huai mahmah ci ding maw, in gam khat a dingin ah na a sem, muhzia ngaihsutzia bel kibang kei in cin. In Kawlgam aitang in ah Zomi khat in ah Russia kumpipa tawh va kimu, zingvai tampi tak va hawm thei cih khawng in ah, in bang thu bang la teng zingvai hawm a, bang na hong sem khia ding hiam cih pen nakpi takin a lunglut huai mahmah suak in ah, in ASEAN kipawlna i cih bel a diakin ah ASEAN i cih ziauna sungah a miplip ci ding maw, gam khat khat in ah ai ni leng pen gina khol lo, gentehna banga Kawlgam cih khawng, Singapore cih khawng, Thai cih khawng, tena gam khat khat a pen ai ni leng tu zah pia pen a mipi tam lo lo, tu cianga a gam i super power, a GDP sumlut cih khawng pen leitungah gam lian gam thatte a tawh a etkak a ettei leng thupi khol lo, gina khol lo in ah, ahi zongah tua ASEAN gam 11 teng pen kipawl khawm a, sum bawl khawm, pai bawl khawm, na khat peuhpeuh kipawl khawm a, zingvai a hawm tak cianga thu le la a sun ciang tua ASEAN kipawlna teng lawng khat a a din ciang, lawng khat a a pai tak cianga, gam lian gam that tampi takte sanga, gam khat sanga, gentehna banga EU gam sunga gam hau mahmah khat sanga ASEAN kipawlna khauh pai zaw veve cih khawng. Tua cianga a gam neu a i din sanga pen a gam a hun a a gup a i din ciang, i kalsuan cianga gam lian gam that tampi takin ah hong kihta veve, hong lau veve cih bangin ah tua hanga zong ASEAN kipawlna hih bang dana hong ding hia cih bangin ah, a diakin ah ASEAN kipawlna tawh kisai pen a thei zong om ding, a thei lo zong om ni in ah, hong kiphutkhiatna a hang bulpi in ah galpi nihna zawh Vietnam le America gam kido kikapna pen hong nasia lo mahmah in ah, hih bang dan tua hileh piang kei mawk ei ci in ah ASEAN gam lam khawngah, hih bang dan in ah kido kikapna, gamkekna hong piang beh toto kha leh cih ngaihsutna, ngimna, launa, dahna tawh in khatna ah amau ngimna bulpi in ah gal lam kihuh kipanpih ding cih ngaihsutna, ngimna tawh ASEAN kipawlna a kiphut a kiphuankhia hi in ah, ahi zongah hun hong paipai cianga gal lam cih peuhmah kizang nawn lo in ah sum bawl pai bawlna, tua lamah na sem khawm ding cih ngaihsutna lamah hong tai zaw cih bangin ah, in ASEAN kipawlna zong a thei lo khat le nih a dingin ah themkhat a gen suk nuam hi hang. In tu ciangin ah, a nunung lam a dingin ah tu sung teng UK, England gam sung buai mahmahna thu le la pawlkhat a kician zaw deuh in ah genna nei suk ni in ah, in England gam i cih pen hun khat lai in ah ni a tum ngei lo gam, ni mahuan empire ci in ah Kawlte in ah tu bangin ah sapna na nei in ah, England te in ah nisuah nitumna in leitung gam laizang pen la kawikawi cih bang in England te i ukna hangin ah leitung gam tuamtuam ah phattuamna tampi piang hi a ci a mu zong om. England te in ah leitung gam bup a ukna hangin ah leitung gam tuamtuam ah siatna, supna, baina piang hi a ci om. Ahi zongin ah muhzia ngaihsutzia kibang kei in ah, bang le bang hileh England in ah leitung gam tuamtuam a ukna hangin ah leitung bup ah Mangpau kizang hi cih tua kei muhna nambat khatna gen nuam ing. Tu ciangin ah nisuah nitumna leitung gam laizang ci-a sapna a kilawhkhiatna, hong piankhiatna kammal zong pen England te hang na hi gige in ah, bang hanga piangkhia hiam cih leh England te in ah India gam pen sawt veipi tak nok in ah, India gam pana amau a pai nop uh ciang ahih kei leh India gam pana pen amau min tuamtuam na lo ci pak ni in ah, in gentehna banga England te in ah India gam a ukna bang ahih leh nisuahna lam ci-a pen na lo pah cih bang, tu cianga Middle East kuam teng a uk bang ahih leh leitung gam laizang nisuahna lam kuam teng ci, tu cianga nitumna lam gam a ukna teng ahih leh nitumna lam gam cih bang dana England te in ah tu bang dana lawhna sapna a na neih mana ahih kei leh leitung gam tuamtuam a na uk mana tuni dong Mangpau kizang, tuni donga Middle East, Europe, Western cih khawng, tu ciangin ah Asia cih khawng in nisuah nitumna tu bang dana a kilo le a kisam hi cih tua themkhat genna nei suk pak nuam hang. In England buaina tawh kisai tawm khat en pak ni na, England gam i cih pen hun khat lai-in a that mahmah in a kilipkhap mahmah gam khat hi na. In tu lian laitakin ah England pen a puk ding dinmun ah hong om cih bangin ah, bang hanga hih bang thu le la teng hong piang hiam cih leh, in a masa in ah tu laitak England gam a buaisak a hang tampi tak a omte lak panin ah themcik khat en kiau pak ni na. Tu laitaka England gam a uk, England gam makaipipa i min ahih leh Starmer ci-in ah sapna kinei na. Aman 2024 kum panin ah England gambup mipite teelna metang khiatna tawh Prime Minister hong ngah to, hong sem to. Tua Prime Minister hong ngah hong sep tak cianga in aman pen England gam sung kalsuan zia ding cih tawh kipan pen za za phial ama mite gentehna bangin ah ulian makai pen khan kawikawi, koih kawikawi na. In tuate sung pana America gamah England ta na mata, America le England gam kizopna a ulian palai-a a koih mipa pen hih Starmer in ah a muan mahmah le a kimaingap mahmah mipa pen na koih na in, tua hun laitaka bangmah buaina om lo ci pak ni na. Ahi hanga 2024 khit nungkum Donald Trump in ah kumpi hong sep toh tak cianga America gam sungah Epstein file pen hong minthang mahmah. Epstein file sungah kua teng kihel hiam, Epstein file sungah kua teng pa hiam cih tawh kisai khasim phiala pen thu le la tuamtuam breaking news ah hong suak zelzel, hong suak zelzel in ah tua munah tu laitaka England gam makaipipa in ah a it mahmah, a deih mahmah England le America gam palai a sem dinga England tan a mat ci ding maw? In tua a koih mipa pen tua Epstein file sungah mawhna a bawlna tampi tak pen tua file sungah na om, na kihel cih bang tua pana hih Starmer in ah bang hangin ah hih bang dan mi gina lo cih pen England le America gam palai a sem dingin ah na koih sese hiam? In hih bang dan mi gina lote England gam makai dingin ah koih tak lo hi cih khawng a mipi tampi tak in ah gensiatna nei cih bang. Tua ciang a langkhat ah England gam cih pen leitung bup phial ci-in ah i zu gam sungah tax khawn inn bill tuamtuam pen a tam mahmahna gam hi na, tu laitak bang hileh van man kah ziahziah a dik a, khatna ah COVID-19 hang zong hi. Tua ciangin ah a nihna ah Ukraine le Russia buaina hang zong hi cih bang, tua ciangin ah tun Middle East buaina hang zong hi cih bangin ah in thu le la tuamtuam, vai tuamtuam, paulap tuamtuam hangah England gam sungah van mante nasia tak kah ziahziah, khang ziahziah in hih buaina lian lo mahmah, sang lo mahmah ih cianga a langkhat ah tu laitaka England gam makaipipa in ah in a mizatpa pen Epstein file sungah na kihel sawnsawn cih bang khawng in ah in a sawt lo in ah hih England gam makaipipa Starmer pen a tutna panin ah kihemkhia thei ding hi cih pen tu laitak breaking hot news mahmah ci ding hi na. In tuni England gam thu tawh kisai pen ka gen nop pen tam simsim in ah ahi zongin ah gen nop tampi tawh hizah tawh hong khawlbawl pak mai ning in ah in video sau lua zong cidamna in ah zong khat veivei zo lo cih bangin ah in mailam ah hun ka ngah ciangin ah tua sangin ah a kician zaw le a thuk zaw deuh in ah England gam sung buaina tuma kum 10 lai pana hong kipatna a hang bulpi thu le la tuamtuamte a lunglut huai mahmah hi sangin ah a kician zaw le a kitel zaw dingin ah hong gen beh ni ngei cih tua khat hong gen suk beh nuam ing. In tuni breaking news genna tawh kisai in ah hizah tawh khawlbawl ni in ah mailam ah thuthang tuamtuam, news tuamtuamte tawh kimu to zel ni. Video a tawp dong nuaisak lungdam lawmte.